Nwng nini muchungtwi khe kubuni kebono hamjakdi. Tini nono ani bwkhao chobwi tonimani phiyogwi rikha. Nini imang, nini imangno twlang thangdi. Nobar bai baksa kobon phunukdi. Tongthok tamono hin. Jephuru mokolni muktwi kwlai anw, aphuruno sai mananw. Bwkha baimani tekto tamono hwn. Uansukjakya o swngcharo aswk tekto mananw hwnwi. Nini kokno muitu khai khe uana phaio khao. Phiyaba nwng bahai khe kwmaui thangkha kubunni langmao. Bahai khe thangwi paikha nwng nobar bai baksa kobonwi. Mokol khuluk khe nukya nini mwkhangno. Bwkhao swimani nini mwkhang tabukbo nugwi tongkho. Ani pogwi thangjak imangno nwng phunuk da mano? Ani bai thangjak bwkhano nwng teisa thepai da mano?